Инеиԥынкыланы ԥшьымш ицоз ақәырақәа рнаҩс ари амш аҽны Москва иаалырҟьаны амш еилгеит. Аԥсуаа амреи аԥхарреи ҳзааргеит ҳәа илафон ари аҽны афестиваль иаҭааз асасцәа. Аԥсуа милаҭ культура фестиваль Аԥсны ҩынтәуп ари аҭыԥ аҿы имҩаԥысуеижьҭеи. Иара иаднаԥхьалоит Москва инхо ҳџьынџьуаа реиԥш ақалақь ауааԥсыра, ҳаиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәа. Еизаз бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Москватәи аԥсуа диаспора ахеилак ахантәаҩы Беслан Агрба. Иара ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит ари афестиваль штрадициатәхо, насгьы ишазгәаҭоу уи амҽхак арҭбаара. Аԥснынтәи аныҳәа иалахәыз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Гәарџьиа. Иара убас иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Аӷба, аҳәаанырцәтәи ацҳаражәҳәарҭақәа рхаҭарнакцәа. Москва иахьа имҩаԥырго аҩыза ҳәарада иҟоума, убӷа рӷәӷәоит, агәыӷра унаҭоит, ҳауаажәлар рхы дырӡом иахьыҟазаалакгьы, рхәыҷқәа рбызшәа дырҵас, рҵаҩцәа дрыԥшаауеит, акы иаҿуп, икәашоит, икәаҳәоит, абасгьы аӡыргара, аԥсуа жәлар ркультура, рыхьӡ, рҭоурых аӡыргара иазкны абри еиԥш аиԥыларақәа мҩаԥыргоит, ҳәара аҭахума, ари даара акрызҵазкуа усуп ҳмилаҭ рзы. Ари нахысгьы иҵегьы рҽырӷәӷәаны, иҵегьы рҽеидкыланы, абас еиԥш иҟоу аусқәа мҩаԥырго иалагар, иашаҵәҟьаны, Аԥсны иҟоугьы ҳабӷа рӷәӷәоит, даргьы арӡуам, ҳазегьы ԥхьаҟа ҳцартә еиԥш аҭагылазаашьа иаҳауеит. Ари аҩыза афестиваль раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа милаҭ культура аӡыргара иацхраауеит. Аԥсуа кәашарақәеи, ашәақәеи, амилаҭ маҭәақәеи азҿлымҳара рыман еизаз рыбжьара. Ари аҽны аус ду ачара амҩаԥгара инапы ианын Нугзар Шьоуа. Уи иалагаанӡа иара ҳиҿцәажәеит. Иахьатәи агәырӷьара ҳа ҳазҿу даараӡа иаҭаху усуп. Ҳаззымдыруагьы ҳардырит, ҳаԥсуа культурагьы ирбеит. Иахьа агәҭа иалагыланы, даргьы ирбоит аԥсуа ихныҟәгашьа, аԥсуа ичара, аԥсуа қьабз, аԥсуа идац-ԥац, ишәу, иҟәну, рхы шныҟәыргоз иҟарҵо рызегьы абри ҳаргьы даараӡа иаартны идҳарбарц ҳҭахуп, иҳалшо ала, аамҭа злаҳамоу ала иҭоуп ҳәа раҳҳәо, абри зегьы иманшәаланы, ҳаԥсуара мырӡуа, иҟаҳҵо зегьы аҿар идырбаны, иаҳшәугьы ҳаҟәнугьы даргьы абас еилкааны иршәырҵо. Зегь раасҭа азҿлымҳара зцыз, ирацәаҩны ахәаԥшцәа изызгаз акы акәны иҟалеит аԥсуа чара. Ахәаԥшцәа идырбан уи иаҵоу аԥшӡара зегьы. Ашәҭыц иаҩызаз аҭаца, ашәа ҳәо дрыманы ашҭа ианааҭала ишаԥу еиԥш, ибыхьша сара исыхьааит ҳәа днапыргьежьуа анхәа дылԥылеит. Анаҩс аҭамада иҭагылазаашьа ихы иархәаны аԥсуала ачара мҩаԥигеит. Зыфҩыла ҳалаҳауа Аҟәатәи акаҳуа агьама збарц зҭахыз рзы уи аԥслымӡ аҿы идыршуан. Иара убас аресторан Ача-чача аԥсуа милаҭ ԥшьысыхқәа асасцәа ирыднагалон. Иазгәаҭатәуп урҭ ргьама збарц зҭахыз рхыԥхьаӡара шырацәаз. Аԥсны аҭоурыхи акультуреи атуризми ртәы зҳәоз аҭыԥқәа хазы аус руан. Ажәак иадамхаргьы аԥсшәа зҵарц зҭахыз рзгьы алшарақәа аԥҵан. Ахәыҷқәа ракәзар, урҭгьы ргәы ҿыӷьуамызт. Дара рзы еиуеиԥшым ахәмаррақәа еиҿкаан. Кавказтәи абаҩрҵәыра амаӡақәа реилкааразы хазы иаԥҵан аҭагылазаашьа. Иара убас Аԥснытәи атурист фирмақәа еизаз идеилдыркаауан ҳтәылаҿы аԥсшьаразы иҟоу алшарақәа. Еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа еиднакылеит ари аҽны аԥсуа культура. Афестиваль иаҭааз зегьы ирнырит аԥсуа сасдкылара иаҵоу аԥхарра. Асасцәа гәахәарыла иазгәарҭон, аԥсуаа зхы-зҿы зхаччо иаарту милаҭуп ҳәа. Аныҳәа хыркәшан аконцерт ала. Нона Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшразы, Москвантә.